Аӡҩыбжьатәи абжьаратә школ ашҟа раԥхьаӡа акәны ршьаҿа иахыргеит 12-ҩык аҵаҩцәа. Дара зегьы 11 шықәса ирылагӡаны араҟа ирҵоит аҩышьа, аԥхьашьа, аԥхьаӡашьа, ажәакала, еиздырҳауеит рдыррақәа, идырҳауеит аҩызцәа ҿыцқәа. Иахьа ашкол ахь сааит сара, исҵоит ибзианы аҵара. Мы уже совсем большие, в школу мы пришли. Теперь никто не скажет, что мы малыши. Иазгәаҭатәуп ари ашкол аҿы ишаарту азыҟаҵаратә класс, уи ашҟа имҩахыҵит 10-ҩык инарыцны ахәыҷқәа. Иааидкыланы аӡҩыбжьатәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 120-ҩык инарыцны аҵаҩцәа. Аҵара апроцесс маншәаланы имҩаԥысуеит. 10-ҩык аҵаҩцәа хәба ҳәа аҵара рҵоит, имаҷҩым амаҭәартә олимпиадақәа қәҿиарала зхы рылазырхәхьоугьы. Даара ихәыҷы бзиақәоуп, даара ибзианы аҵара рҵап ҳәа ҳрықәгәыӷуеит. Ашкол аҿы иҳамоуп хәба ҳәа аҵара зҵо 10-ҩык. Ашкол аҭагылазаашьа даара ибзиоуп, ишыжәбо еиԥш. Зегь рыла ҳаиқәшәоуп, ҳашәҟәқәа, ҳарҵага шәҟәқәа рыла ҳаиқәшәоуп, иаҳзымхо ашәҟәқәа, ҳҳәынҭқарра, ҭабуп ҳҳәар ҳалшоит, иаҳзааргеит урҭ ашәҟәқәа. Ҳаиҿкаауп. Иахьатәи амш ныҳәа даара ибзианы иҳадаҳкылеит. Адырра амш азы ашкол хәыҷқәа дрыдныҳәалеит Очамчыра араион ахада Беслан Бигәаа, ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа аҵарадырраҿы. Хочу поздравить вас всех с Днём знаний, пожелать удачи, чтобы каждый урок для вас открывал новые знания, не подводили своих преподавателей, своих родителей, свою страну. Первоклассникам не бояться трудностей, чтоб школа для вас стала вторым домом, второй семьёй. Преподавателям раскрыть ваши таланты, которые у вас есть, приобрести побольше верных друзей. И удачи вам всем! Очамчыра араион аҟны сынтәа актәи акласс ахь ицаз аҵаҩцәа 170-ҩык иреиҳауп. Иазгәаҭатәуп аҵыхәтәантәи аамҭазы еиҭацәырҵыз ачымазара ковид-19 иахҟьаны иарку ашколқәа мамзаргьы аклассқәа араион аҿы ишыҟам. Раԥхьатәи аҵара шықәс, аҵарамш рыдысныҳәалоит ахәыҷқәа зегьы, рҭаацәа, арҵаҩцәа, дара ишырҭаху еиԥш, ачымазара рԥырхагамхакәа, убас рҵара хдыркәшартә еиԥш, абас анцәа сиҳәоит. Актәи акласс аҟны иахьа ршьапы иахыргеит 182-ҩык ахәыҷқәа. 11-тәи акласс аҟны итәоуп 151. Азыҟаҵаратә класс ҳәа, нас нулевой класс ҳәа изышьҭоу, убраҵәҟьа иҳамоуп абыржәы 133-ҩык, аха макьана уи иҵегь иацлоит ҳәа агәра ҳамоуп, избанзар иахьагьы уаҵәгьы ахәыҷқәа азыҟаҵаратә класс ахь аагара иаҿуп. Араион аҟны аус зуа 26 бжьаратә школ рҟны аҵара рҵоит 2200-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.